Oh, esta es la presentación cool de la fogata. Oh. 1, 2, 3. Ahí está su gran alcohol del hobby. Ahorita va a explotar el alcohol. Ahí lo dejamos eso. No, ya no metes más. Espera. Espera que se expanda un poquito más. ¿Qué crees que el fuego? Tiro bien pues, Chelo. Ay, el cartón deberían partirlo bien. Oye, el chocolate, ¿dónde está? Lo han partido, ya está, mira. Ya. Se ha prendido la Sí, se ha prendido. Ahora tienes que hacerle airecito. No sé. ¡Au! ¡Au! ¡Ay, un mecho! Aquí está viniendo el humo. No la tela. ¡Au! Con algo me he doblado mi pie. Yo se quemaba mi chanchulla. No, ya está grandote. Ahorita No, va a aprender a espera un hacer, rato. Ahorita va a aprender. No pongas la tela. Ay, no. Estamos contribuyendo a... Toma, anda, vos seguí. No, aquí. Por si acaso yo no soy dueña de la casa. El Chelo se va a escapar con la carretilla. Yo me entro a mi cuarto y... Esta parte se ha quemado todavía. Mira este rollo de periódico. No, ya, bien, Matari. Un cartucho de periódico. Hay agua, ¿no ve, Chelo? Por si alguien viene, echas y listo, y nos escapamos. El policía. No van a venir. Semejante, tan grande es Cochabamba. Van a adivinar que estamos haciendo un juego Y aquí. van a ver en el auto, pues. No dan onda. Está muy fuerte el fuego. Sí, hasta aquí está caliente. Alguien se debe quedar. Yo, por si acaso, yo no soy dueña de la casa. Yo me escapo. La madrina te ha dicho dueña de la casa, vos. No, estoy a cargo de mi hermano y del Coco. No nada más. Y del coco. No, más eso, mira eso. Mira dónde está el alcohol. ¿Cuál alcohol? Oye, vos necesitas eso para tu herida. ¿Qué? No es alcohol, son. Ah, me han hecho escapar. El encendedor, pon. No. Ahí está. Alguien está caído de la carretilla. Alguien que lo levante. Está muy fuerte, hasta aquí está. ¿Dónde está caja el marcado? Gonchi, no. Tienen que traer más a la carretilla. Está muy fuerte, Gonchi. No, vos no te metas. Tu mamá, apaga el agua. Apagalo, Apagalo. No, cuidado, Oye, madre. El alcohol habrá sido. No, el alcohol ya está allá. Creo que era una botellita o no sé qué. ¿Por qué la La pila, No. Ah, pues reventado con vidrio. Ya. ¿Has grabado todo? Sí. No hagas, Gonchi. Ya. Yo le echo así, mami. Con el cartón le echo así y luego ¡pum! Yo estoy loco. Cagamos. Ya paralo. ¿Sabes qué he hecho? Fin de la presentación. No, fin de la presentación. Alguien ha metido su cosa para la herida del Chelo. No, yo estoy probando. Sí.
Final presentación. Conclusiones. Ya. ¿Culpa de quién era? ¿Quién iba a meter esa cosa del chelo? No, aquí está. Yo estoy. Ya, fin de la presentación. Ya, Ah, sí.